Tokopedia. Mainannya apa? Mainannya drone. Dibuka nih susah sekali guys. Ada ayam. Kering ya guys. Ya. Abang buka ini ya. Ya. Mungkin ada kildo. Keras guys. Yang sudah dapat nih. Aduh. Sangat keren guys. Kita unboxing dulu ya. Ngomong terus. Ngomong terus. Hai guys, kita buka dulu ya. Tapi pakai gunting ini susah sekali guys. Guys, ini dia drone kita guys. Kita dapat ini guys. Kita buka dulu guys. Dan ini dia drone kita. Kalau bisa ini belum dicas guys. Harus kita cas dulu nih. Dari malam sampai pagi. Nih. Yes, ini. Saya belum tahu cara memakainya. Ini saja belum dihidupin. Sudah ya. Hidupinnya yang mana ya? Hidupin. Guys, Itu apa aja tuh? ini cuman remote dengan drone, dengan ini, dengan ini. Butuh bantuan. Saya butuh bantuan dengan chargernya nih. Tolongin Keren aku. guys. Tolong aku nih. Siapa mau tolong saya? Kayak mana terbangnya nih? Wow. Jadi begitu caranya. Dan itu kok ini cas ah. Iya. Gimana hidupinnya? Hidupinnya gimana ya? Itulah. Baterainya ambil kita sih. Tadi yang hore. Baterai kecil-kecil itu. Guys, giliran pulang. Sekarang gini. Itu dia. Apa ya satu? Ini kan? Dua lah. Buat dulu. Ini. Coba tekan dulu. Pakainya. Dia penghidup lampu. Kita tekanin. Bukan oke. Kan oke mana? Nih, Bukan. Nih. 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 Yang tengah. Tapi mungkin Tunggu. Sama sini. dan dua ya.
guys, sudah. Adik, lihat sana lagi, sana lagi. Nah. Droneku mau periksa makanan. Matiin, Dek, matiin. Ini enak nih, stabil dia. Kan nggak pakai kamera kan? Ya. Belajar naik dulu, baru beli yang kamera. Ayah, mau ya? Wow. Woi, kakak. Matinya tekan ke bawah, Dek. Bilang, Dek. Akhirnya tekan ke bawah, guys. Habis itu harganya enggak mahal. Woi, ini tadi kayak jalan. Udah, Dek. Udah, jangan kayak gitu. Nah, udah. Udah jalan. Jalan lagi. Ini bukan drone guys, ini pesawat UFO kecil. Mau takut-takutin orang. Jalan aku.